Yna'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Da ni'n cael cychwyn i'r India yn fuan iawn rwan o fewn yr wsos. Ac yn edrych ymlaen i fynd yn ôl i Mizoram. Fes i yna, dyma'r chweched gwaith i ni fod allan yna. Ac oedd y tro cyntaf yn arbennig iawn yn 93. Ges i fynd fel rhan o gynllun EQM, Experience Enlargement am 3-4 mis. A cael bod yn rhan o'r grŵp ieuenctid yna. Ac yn ystod y blynyddoedd hynny lle, sydd jest iawn yn 30 mlynedd, mae rhywun wedi tyfu, mae'n 30 mlynedd, 30 mlynedd lenni. Mae rhywun wedi dod i nabod nhw a tyfu i adnabod nhw well, ac mae yna le annwyl iawn yn ynghalon ni i'r misos. Ond lenni wrth gwrs, mae pethau wahanol, achos da ni'n mynd allan i ogledd ddwyrain yr India, ac os dyw ei mynd am y tro cyntaf, dwi'n cael mynd i Shillong at y synod yr KGP, ac yn cael mynd hefyd, wrth gwrs, yn enw yr eglwys, a bwriad yr eglwys hefyd tu ôl i'r cyfan i gyd, ac yn cael mynd fel ysgrifennydd cyffredinol. Felly, mae yna lawer wedi newid yn ystod y 10 mlynedd ar 20, ond un peth sydd heb newid, a hynny ydy yr anwyldeb a'r tynerwch sydd rhwng y ddwy eglwys, sef Eglwys Presbyteraidd yr India ac yn unan Eglwys Presbyteraidd Cymru. Felly, dwi'n gyffroes ofnadwy ynglyn â mynd, a gynnau lot o waith pacio i wneud, gynnau lot o waith gorffan ambell i beth cyn mynd, ond yn edrych ymlaen yn fawr iawn. Dwi'n gobeithio allan o fynd i'r India, yn gyntaf fydda ni wedi cael cyfle fel eglwys, drwy'r ysgrifennydd cyffredinol, i wrando ar be di deheuadau synodau allan yn yr India, ac yn bod ni'n gallu gweld be di'w bwriad nhw ar gyfer y dyfodol. Mi fyddai hefyd wrth gwrs yn gallu rhannu be ydy'n bwriad ni ar gyfer eglwys a sut ydyn ni'n gweld y berthynas i'r dyfodol. Ond hefyd dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i fedru recordio, gobeithio yn ddyddiol a cadw dyddiadur dyddiol ar yn ffôn, ac felly mi fyddwch chi adra yn cael yn nili ni ar y daith ac yn cael bod yn bri bach ar yr wal, ond hefyd yn cael cyfarfod a sawl cymeriad, yn cael cyfarfod a sefyllfaoedd, ac yn fwy na dim yn cael gweld sut mae'r eglwys a bywyd o ddydd i ddydd yng ngogledd ddwyrain yr India. Felly, os gwelwch chi'n dda, drwy gyfrwng YouTube, drwy Facebook neu unrhyw gyfrwng arall, ydych chi'n derbyn y gwybodaeth yma. Dilynwch fi, a na edrych ymlaen yn fawr iawn am eich cwmni chi.